Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, nyob rau xyoo 2018 hab 2019 no, yog vib thi uas peb mus xeem, peb yuav xab mas yom, tiam sis peb mus xab mas rau hauv hab sis Facebook yom, lawv tso lawv tus link ces peb nkag mus ces peb mus xab mas nyob xeem nyob hauv no yom. Ces kuv muab share qhia rau peb txhua tus nyob hauv YouTube thiab kom nej nkag siab thiab paub yom. Yog leej twg tau pom kuv daim video no thov kos like thiab kos share yom, thiab kos subscribe yom. No yog uas cov uas peb yuav mus kawm yom, nws muaj nyob xws li no na, nws muaj yog xib yaj lob thiab vib thib nyaj xaj tham mab xaj yom, thiab vib xaj hab kib xaj, vib thib nyaj xaj paj maib. Ok, leej twg nyiam ces thiaj mus kawm lwaj raws li no yom. No yog uas xov xwm qhia txog peb yuav mus kawm thiab xeem. Nws muaj peb yam rau peb yuav mus xaiv kawm yom, yog A B C yom. Kub A yog xaiv tham mab xaj, kub B yog xaiv xeev khoom, kub C yog kheej xeev khoom leb kheej tham mab xaj. No yog uas peb yuav mus kawm nyob rau yog 2018 hab 2019. Ces kuj muaj me ntsis no los qhia rau peb yom. Yog leej twg kawm tag mas xya xyoo no ces mus xab mas nyuj yim yom, xab mas hauv no na. Lawv qhib yog hnub vas thib 1 lub dias 7 2018 no yom. 2019 yom, tsis 2018, 2019. Kuj tsaug ntau yom, leej twg pom kuv daim video no ces kuj pab kos like thiab kos share rau kuv, kos subscribe thiab. Ces kuj muaj li no xwb yom, leej twg peb uas yuav nkag mus xeem yom. Peb mus xab mas li qhov no na. Xws li zoo li daim video no yog nej mus kos like thiab kos tiv tam los yog subscribe no yom, pab kos like, kos tiv tam no yom, kuj ua tsaug ntau yom.